қаз едік қатар ұшып қаңқылдаған, Сахара көлге қонып салқындаған, бір өтке қаудан шыққан душар болып, не қалды тәнімізде шарпылмаған. Алаштың адамының бәрі мәлім, кім қалды таразға тартылмаған. Дегендер мен жақсымын толып жатыр, жақсылық өз басынан артылмаған. Тақылдап, құрпы сықсып сөйлейтін көп, екпіндеп, ұшқыр атша қарқындаған. Бос белбеу, босаң туған бозбала кеп, киіздей шала басып қарпылмаған. Еңкеңдеп, ет аңдыған шалдарда көп, телміріп, бір тойғанын арғылмаған. Ақ көңіл алаң бұлаң адамдар бар, есептеп азын көпке аңқылдаған. Қайырсыз неше сараң байларда бар, қайықтай толқындағы қалтылдаған. Бәрінен тыныш ұйықтап жатқандар көп, ұмтылып талап ойлап талпынбаған. Солардың қатарында бізде жүрміз, мәз болып құр түймеге жарқылдаған. Не пайда өнеріңмен біліміңнен тиісті жерлеріне сарпырмаған. Бұл бір сөз қасірет етіп хатқа жазған, қалмаған түк қасиет қазақ азған. Байға мал, оқығанға шен мақсұт боп, ойлайтын жұрттың қамын адам аздан.